Oke teman-teman, kita cari mainan yuk. Siapa tahu dapat ya di belakang rumah ini, di bawah pohon bambu. Wih, mantul. Wih, ada mainan teman-teman. Wih, dapat apa ini? Wih, ini mobil balap teman-teman. Wih, di mantul, kita taruh sini teman-teman. Terus yang satu apa ini teman-teman? Wih, loader teman-teman. Wih, mantap. Kita dapat dua teman-teman. Wih, loader dan mobil balap. Mantul.